Sekilas terlihat perkasa, tapi inilah bukti. Alat berat pun bisa kalah sama lumpur. Ekskavator ini terjebak di medan super lembek. Trek tenggelam, badan ikut nyungsep. Meski mesinnya masih hidup dan tenaga masih ada, alam tetap jadi lawan paling berat. Dari kejadian ini, kita belajar. Medan kerja wajib dicek dulu sebelum gaspol. Alat berat boleh mahal, tapi strategi dan perhitungan tetap nomor satu.